Bolpur, Dharmanagar, Kolkata. Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal phungo ILF sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar, ex MP Shankar Prasad Dutta, montri kwcham Manik Dey tei 6 Agartala achukthaini CPIM bodolni batainai Krishna Majumdar. Tangsal phungo ILF sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. Patimungno twi sejamani kok sakha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. 6 Agartala Bidhan Sabha achukthaio kwplai wngwi manliya saimanwi kokti sal horo natok mwsakha Congress bodolni batainai Sudip Roy Barman. O natok West Bengal ni Trinamool Congress ni Supremo ni loi swrwngwi khairokma mannani naimani. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o kok silchamung tisakha montri Sushanta Chowdhury. Tangsalo haino hai lahar kwcharo bai kwlaikha phangsa kotorma buphang. Abo bai damba jora romwi muthupjagwi tongkha Teliamura Khowai lahar. Lama kwcharono kwchaui tongkha khakni bwkhakni phainai kwbangma bike tei malkhungrok. Patimung tangsal phungo Teliamura Khowai lamani Trishabari amchaio. Nok ganani borokrokno tani khibinai hinwi riphrikmani logi logi sakni bihiknono manwi kubuk bai bwsakni dal bidal thaio raui sago dukhu manrwkha Liton Das mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo nogono diporsa lengwi kwlai tongkha bihik Puja Das. Da kolokma twiwi je thangnainono tani khibinai hinwi damrogwi tongmani bai Puja Dasno kebo khosa rakliya kamini lukurok. Paithago damtham jorani chaitokmungo Liton Dasno da segwi romwi mankha Koilasohor thanani police. Watwi phaimani bagwi tangsalo haino hai twi lomkha Chandrapurni Sri Lanka bosti amchai. Aboni bagwi haino hai tei waisa tongthai sibiro kiphilwi phainani nangkha twi lomjaknai nukhungni borokrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal phungo ILF sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar, ex MP Shankar Prasad Dutta, montri kwcham Manik Dey tei 6 Agartala achukthaini CPIM bodolni batainai Krishna Majumdar. Koktwma mankheno tangsal phungo ILF sakham nogo 6 Agartala achukthaini Congress bodolni batainai Sudip Roy Barmano nainani thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar, ex MP Shankar Prasad Dutta, montri kwcham Manik Dey tei 6 Agartala achukthaini CPIM bodolni batainai Krishna Majumdar. Aro satai kwlaio, kokti sal horo Abhoynagar amchaio samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi 6 Agartala achukthaini Congress bodolni batainai Sudip Roy Barmano thwimrajak khe rohorjakmani ILF sakham nogo. Abo hai kheno swbai sukrub khlaijakha bini malkhung. Koktisal horni tamchini jorao Abhoynagar hatini Bapi Goswami mungwi Congress bodolni khoroksa adong samung sitra tangnairokni yago chopropjakmani koktwma manwi bono nainani thangmani Sudip Roy Barman. Abhoynagar amchaio thangwi sogwi kheno bini sakao holong khitanani chengkha samung sitra khlainairok. Abo bai bini mwkhango holong nangmani bai arono lengwi thangkha Sudip Roy Barman. Logi logino bono romwi malkhungo tisawi todro oroni kiphilwi phainani chaitokha bini logio tongnai Congress bodolni adongrok. Phiyaba malkhungo bono tisamani yagulo bo malkhungno riphrigwi swbai sukrub khlaikha samung sitra tangnairok. Patimungni yagulo logi logino ILS sakham nogo twlangwi thangkha bono Congress bodolni adongrok. Holong nangmani bai bukungtwi thwi phaimani logi logi lorikha bwskangni bini kaiba kaitok bua. Patimungno twi sejamani kok sakha CPIM bodolni ex MP Shankar Prasad Dutta. কাল থেকে বলে আসছি যে ত্রিপুরা রাজ্যে বিজেপি সরকার এসেছে, প্রথম কিছুদিন আমরা ভেবেছিলাম যে তারা গণতন্ত্রের প্রতি সম্মান দেখাবে। মানুষ তাদেরকে ভোট দিয়ে সরকারে এনেছে, মানুষের এই যে অ্যাসপিরেশন, মানুষের এই যে আশা, তার প্রতি তারা সম্মান দেখাবে, এটা আমরা তার জন্যে তাদের শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানও ওই দিন থেকেই গোলমাল ওরা শুরু করেছিল, 3 মার্চ থেকে দুপুর থেকে গোলমাল শুরু করেছিল। তা সত্ত্বেও কিন্তু আমরা তাদের শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠানে অংশগ্রহণ করেছিলাম। আমাদের রাজ্যের তখন আমি সাংসদ ছিলাম, সেই হিসাবে আমি অংশগ্রহণ করেছি। আমাদের রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী যিনি বিরোধী দলনেতা ছিলেন, তিনি অংশগ্রহণ করেছেন এবং অন্যান্যরা অংশগ্রহণ করেছেন। তো আমাদের আশা ছিল যে ঠিক আছে, কিছু ঘটনা ঘটেছে, তার থেকে তারা সরে আসবে, গণতন্ত্রের প্রতি মর্যাদা দেবে, মানুষের যে আশা আকাঙ্ক্ষা তার প্রতি তারা মর্যাদা দেবে। কিন্তু আমরা দেখলাম যে না, তারা এদিকে গেল না। তারা ভাবলো যে মানুষের আশা আকাঙ্ক্ষার প্রতি মর্যাদা না দিয়ে মানুষকে গায়ের জোরে তারা শাসন করবে, এবং তার জন্য তারা যে প্রতিশ্রুতিগুলো দিয়েছিল, একটা প্রতিশ্রুতিও তারা রক্ষা করেনি। 299টা প্রতিশ্রুতির একটা প্রতিশ্রুতি রক্ষা করেননি, বরঞ্চ গরিব মানুষ যারা আগে কাজ পেতেন, খেতে পারতেন, সেই গরিব মানুষের আজকে কাজ নেই। গরিব মানুষ রাস্তায় রাস্তায় ঘুরছেন, মানুষের হাতে পয়সা নেই। গ্রাম পাহাড়ের অবস্থা আরো খারাপ, শহরের বাজারগুলোতে দুপুর পর্যন্ত শ্রমিকরা দাঁড়িয়ে থাকেন, কাজ পান না। এই অবস্থার মধ্যে দাঁড়িয়ে আমরা আশা করেছিলাম যে তাদের জন্য কাজের ব্যবস্থা, রোজগারের ব্যবস্থা করবে। তারা বলেছিল 340 টাকা করবে, 200 দিনের কাজ দেবে। আমরা দেখলাম যে না, কাজ আরো আগের চাইতে অনেক অনেক দিন কমিয়ে দিয়েছে। এই অবস্থায় দাঁড়িয়ে মানুষ যখন ক্রমশ ক্রমশ এই সরকারের প্রতি একটা বিরূপ মনোভাব পোষণ করছিলেন, সেই সময় তারা দেখলো যে গণতান্ত্রিক পথে এটাকে মোকাবেলা করা সম্ভব নয়। স্বাভাবিক কারণে বারবারিজমকে, বর্বরতাকে আমদানি করা ছাড়া তাদের সামনে অন্য কোনো বিকল্প রাস্তা নেই। আর তার জন্য দেখেছেন আপনারা যে লোকসভা নির্বাচনকে তারা প্রহসনে পরিণত করেছে, আমাদের পরবর্তী সময়ে মিউনিসিপ্যাল ইলেকশনের এই সমস্ত কিছুকে প্রহসনে পরিণত করেছে, এবং সেই প্রক্রিয়ার মধ্য দিয়েই তারা আজকেও চাইছে এই নির্বাচনকে প্রহসনে পরিণত করতে। আমরা আশা করব যে নির্বাচন কমিশন এখানে উপযুক্ত ভূমিকা পালন করবে, এখনো আমরা আশা করছি। Daktino hamwi bachanani bagwi bini bagwi duaikha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar, ex MP Shankar Prasad Dutta, montri kwcham Manik Dey tei 6 Agartala achukthaini CPIM bodolni batainai Krishna Majumdar. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsal phungo ILS sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. Patimungno twi sejamani kok sakha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. Tangsal phungo koktwma mankheno ILS sakham nogo 6 Agartala achukthaini Congress bodolni batainai Sudip Roy Barmano nainani thangkha. Tangsal phungo ILS sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. Aro satai kwlaio koktisal horo Abhoynagar amchaio samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi 6 Agartala achukthaini Congress bodolni batainai Sudip Roy Barmano thwimrajak khe rohorjakmani ILS sakham nogo. Abo haikheno swbai sukrub khlaijakha bini malkhung. Koktisal horni damchini jorao Abhoynagar hatini Bapi Goswami mungwi Congress bodolni khoroksa adong samung sitra tangnairokni yago chopropjakmani koktwma manwi bono nainani thangmani Sudip Roy Barman. Abhoynagar amchaio thangwi sogwi kheno bini sakao holong khitarnani chengkha samung sitra khlainairok. Abo bai bini mwkhango holong nangmani bai arono lengwi thangkha Sudip Roy Barman. Logi logino bono romwi malkhungo tisawi dodro oroni kiphilwi phainani chaitokha bini logio tongnai Congress bodolni adongrok. Phiyaba malkhungo bono tisamani yagulo bo malkhungno riphrigwi swbai sukrub khlaikha samung sitra tangnairok. Patimungni yagulo logi logino bono ILS sakham nogo twlangwi thangkha Congress bodolni adongrok. Holong nangmani bai bukungtwi thwi phaimani logi logi lorikha bwskangni bini kaiba kaidok bua. Patimungno twiwi sejamani kok sakha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. और चोट हमको का, हम बेवकूफ है क्या कि चोट हम खाएंगे? यार, कितना झूठ बोलने का कोई सीमा है? अगर सुदीप बर्मन और सुदीप बर्मन और हमारे लोग हाथ चलाते तो बचते क्या? तुम बताओ, नहीं बचते। हम नहीं चलाते ना हाथ, हम कभी उसमें विश्वास ही नहीं करते। गांधी के पार्टी है, गोडसे के नहीं। मार खाएंगे लेकिन मारेंगे नहीं, इसलिए नहीं मारेंगे क्योंकि देखिए, एक चीज है, राजनीति है, हम विचार, बातों से आपको जो है प्रेरित करेंगे। But I want to tell you one thing, Tripura के जनता को, अगरतला को, this, see the actual face. Sudeep Barman is fighting for you, आपके लिए लड़ रहा है, उसको क्या मतलब है? और यार, मैं तो अभी उनकी पत्नी और बच्चे को देख करके तो यार बर्दाश्त के बाहर है। इतने सदमे में है, उनकी गलती क्या है? बच्चे की गलती क्या है? बाप को अगर मान लीजिए सुदीप को कुछ हो जाता। If a senior leader like Sudeep Barman is attacked in such a condition, so how the election and the voters have the confidence that they will be able to? No, the voters must drive away this party. Right from Amit Shah, they गुंडों की party. They are bloody thugs, dacoits, robbers, thugs, criminals. यार लड़ो, I have been in the IPS. यार लड़िए ना बॉस, कोई दिक्कत नहीं है आप। Yeah, but you see what has happened to Sudeep's family upstairs. And Sudeep, एक ही गलती मैं बता रहा हूँ कि वो त्रिपुरा के जनता के लिए लड़ रहा है। उसको मालूम है कि ये चोर लोग त्रिपुरा को खाली कर देगा 5 साल आगे। इसीलिए सुदीप जो है ना, इतना बड़ा डिसीजन लेके वापस आया, कांग्रेस में लड़ रहा है। उसको मालूम है कि त्रिपुरा बर्बाद हो जाएगा। आशीष को मालूम है त्रिपुरा बर्बाद हो जाएगा। মন্ত্রী এবং প্রার্থীর সামনে যদি আক্রান্ত হয়, এটা দুঃখজনক ঘটনা, নিন্দনীয় ঘটনা। সুতরাং এটা তদন্ত হওয়া উচিত সুষ্ঠুভাবে, যারা জড়িত তাদের প্রতি ব্যবস্থা নেওয়া উচিত। নির্বাচন কমিশনের ভূমিকা নিয়ে কি বলবেন? নির্বাচন কমিশন এগুলিতে কড়া হওয়া উচিত। নির্বাচন কমিশনের দায়িত্ব নির্বাচন যাতে অবাধ, শান্তিপূর্ণ হয়, স্বাধীন মতামত প্রকাশ করতে পারে মানুষ ভোটের মাধ্যমে, এটা নির্বাচন কমিশনের দেখার দায়িত্ব। নির্বাচন কমিশনের এটা ডিউটির মধ্যে পড়ে এরকম ঘটনা যাতে না ঘটে, সেটাকে নিশ্চিত না করলে ভোটের পরিবেশ, শান্তিপূর্ণ পরিবেশ নষ্ট হয়ে যাবে। আমি নিজে স্বচক্ষে দেখলাম, এটা একটা চরম বর্বরতা, নিন্দা করার কোনো ভাষা নেই। গণতন্ত্রে এগুলি পারমিসিবল না। আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে দাবি করব, এই ঘটনা সুষ্ঠু তদন্ত করে যারা জড়িত তাদের বিরুদ্ধে যাতে ব্যবস্থা নেয়, শাস্তির বিধান করে, এটাকে নিশ্চিত যাতে করে, মানুষের কনফিডেন্স, মানুষের বিশ্বাস ফিরিয়ে আনা, এটা চলতে পারে না। Samung sitra tangnairokno kwrak buj thumnani bagwi sanmung tisakha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. Bureau Report, Chini Khorang. 6 Agartala Bidhan Sabha achukthaio kwplai wngwi manliya saimanwi koktisal horo natok mwsakha Congress bodolni batainai Sudip Roy Barman. O natok West Bengal ni Trinamool Congress ni Supremo ni loi swrwngwi khairokma mannani naimani. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o kok silchamung tisakha montri Sushanta Chowdhury. Koktisal horo Rajakhor Agulini Oboinagar amchaio patiwi thangkha kaisa wngthothokya patimung. Kok silchamung tisajakha montri Sushanta Chowdhury ni twidulmung bai Congress bodolni batainai Sudip Roy Barman ni sakao chopropkha samung sitra tangnairok hwnwi. Aboni yagulo sago dukhu manmani bagwi rohorjakha bono ILS sakham nogo. O kok silchamung kasamani yagulo tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda khwlaiwi kok phirokmung rwkha montri Sushanta Chowdhury. Montri Sushanta Chowdhury kok silchamung tisaka. Congress bodolni batanai Sudip Roy Barman 6 Agartala Bidhan Sabha achukthaio kaisa samung bwtang khlai manliya. Tamoni bagwi hinmale bini logio kwrwi amchaini borok. Aboni bagwi phatarni borokrokno tubui phaijak. Borokno twino khlaiwi tongo Philchongbarini pirmung. Phatarni phaijak o borokrokno tonjakha dal bidal amchaio. Borokni yago tongo silai patham. Kokti sal horo borokno twiwi swbai sukrup khlaikha BJP ni flag festoon. Aboni logi logi borokno BJP ni mondol achukphangni nok ganao kuthum rwkha. Abo hai koktwma manmani yagulo police twlangwi Abhoynagar amchaio thangkha Montri Sushanta Chowdhury. Aro thangwi Congress bodolni batainai Sudip Roy Barmanno nugwikha Montri Sushanta Chowdhury. Bo sak baithangbo Sudip Roy Barmanno oroni kiphilwi thangnani bagwi koimung narakha. Phiyaba patimung thaini kutuliya Sudip Roy Barman. Aboni yagulo social media o ayumung khlaijakha Montri Sushanta Chowdhury ni twidulmung bai Sudip Roy Barman ni sakao chopropmung khlaijakha hwnwi. রাত্র 11:30টার সময় উনি অভয়নগরে কেন গেছিলেন? আমাদের প্রশ্ন, কেন ওনার সঙ্গে বহিরাগতরা ছিল? ওই বহিরাগতদেরকে নিয়ে উনি অভয়নগর স্থিত অলোক গোস্বামী ওনার বাড়িতে ওদের আশ্রয় করিয়েছেন এবং বিজেপির প্রচার সজ্জা নষ্ট করেছেন। Flag, festoon, poster সেগুলোকে ফেলে দিয়েছেন রাস্তার মধ্যে এবং প্ল্যান করছিলেন আমাদের মণ্ডল সভাপতির বাড়ি, হিরালাল বাবুর বাড়ি পাশেই, ওনার বাড়ির সামনে ধীরে ধীরে জড়ো হচ্ছিলেন কিছু একটা দুরভিসন্ধি নিয়ে এবং তাদের সঙ্গে ধারালো অস্ত্র, আগ্নেয়াস্ত্র তাদের সাথে ছিল। যখন আমাদের কাছে ফোন আসতে থাকে যে এমন ঘটনা হচ্ছে, আমি প্রথমে এসপি ওয়েস্টকে জানাই পুলিশ পাঠানোর জন্য সেখানে। পুলিশ অন্য রাস্তায় চলে গেছে। একের পর এক যখন ফোন আসছে আমাদের কার্যকর্তাদের, আমরা ছুটে যাই সেখানে। আমরা ছুটে যাওয়ার পর যা ঘটনা আমরা প্রত্যক্ষ করলাম সামনাসামনি ভাবে, আমি আপনাদের মিডিয়া বন্ধুদেরকে বলছি, আমি সুদীপ বাবুকে বলেছি যে, "দাদা, তুমি কেন এসছো? তুমি এখান থেকে চলে যাও, আমরা আছি, পরিস্থিতি কন্ট্রোল করছি।" উনি একটা এমন নাটক মঞ্চস্থ করলেন, এখন প্রচার করা হচ্ছে যে আমি ওনাকে মেরেছি, আমার উপস্থিতিতে মারা হয়েছে। ওনার কিছু সোশ্যাল মিডিয়ায় পেয়াদা রয়েছে, কিছু স্তাবক রয়েছে, 5, 7, 10টা হাতে গোনা। ওই স্তাবকদেরকে দিয়ে সোশ্যাল মিডিয়ায় বলা হচ্ছে যে আমি ওনাকে মেরেছি, আমার উপস্থিতিতে ওনাকে মারা হয়েছে। আপনারা জিজ্ঞেস করবেন ওনাকে। আমি বলছি যে আপনাকে সুশান্ত চৌধুরী বলেছিল কিনা যে, "দাদা, তুমি কেন এসছো এখানে? তুমি চলে যাও, আমরা পরিস্থিতি সামাল দেবো, তুমি চলে যাও, তোমার আসাটা ঠিক হয়নি।" উনি 11:30টার সময় কেন গেলেন অভয়নগরে বহিরাগত লোকদেরকে নিয়ে, অস্ত্রশস্ত্র নিয়ে? আমরা তো খবর পাওয়ার পর সেখানে ছুটে গেছি। এমন নয় যে আমরা আগে থেকেই ছিলাম। উনার উপর আক্রমণ কিভাবে করবো? উনি থাকেন এমএলএ হোস্টেলে। অভয়নগর উনি গেছেন উদ্দেশ্য প্রণোদিত ভাবে এবং সেখানে গিয়ে উনি বিজেপির প্রচার সজ্জা নষ্ট করেছেন। আগে থেকেই উনি জানতেন যে উনি কিছু একটা ঘটনা করবেন, যাতে সিম্প্যাথি ওয়েভটা শেষ দুদিন উনার পক্ষে আনা যায়। Montri Sushanta Chowdhury ni twidulmung bai Sudip Roy Barman ni sakao chopropmung khlaijakha hwnwi kok silchamung tubujakmani. Abo tatal tei kwrwi kwrwini kok silchamung. 6 Agartala Bidhan Sabha achukthaio kwplai wngwi manliya saimanwi kokti sal horo natok mwsakha Congress bodolni batainai Sudip Roy Barman. O natok West Bengal ni Trinamool Congress ni Supremo ni loi swrwngwi khairokma mannani naimani hwnwi bo kok silchamung tubukha Montri Sushanta Chowdhury. আমরা দেখেছিলাম বিগত নির্বাচনে মমতা ব্যানার্জিকে পশ্চিমবাংলায় পা ভেঙে গেছে করে প্রচার করলেন, যেদিন নির্বাচন শেষ হয়ে গেল, ওনার পা ভালো হয়ে গেল, উনি দৌড়চ্ছেন। কিন্তু পা ভেঙে এই ড্রামা করেও কিন্তু নন্দীগ্রাম আসন থেকে শুভেন্দু অধিকারীর কাছে উনি জয়ী হতে পারেননি, হেরে গেছিলেন, মনে রাখতে হবে। তো কেউ ড্রামা করে হাসপাতালে ভর্তি হয়ে সুশান্ত চৌধুরী মেরেছে বা তার উপস্থিতিতে আক্রমণ হয়েছে, এটা প্রচার করে নির্বাচন জেতাটা আমার মনে হয় কঠিন কাজ। কারণ বিগত দিনে প্রচার সজ্জার দিক থেকে, সমস্ত দিক থেকে মানুষ কংগ্রেস দলের বা বিরোধী দলের কোনো অস্তিত্ব লক্ষ্য করেনি। ভারতীয় জনতা পার্টি যেখানে অনেক দূর এগিয়ে গেছে। তো আজকে মানুষের মধ্যে বিভ্রান্তি তৈরি করে, সিম্প্যাথি আদায় করে, ইমোশনাল নাটক করে উনি নির্বাচনে জয়ী হতে চাইছেন, যাতে একটা সিম্প্যাথি ভোট ওনার পক্ষে সেখানে কাজ করে। আমাদের লড়াই তো ব্যক্তিগত ছিল না। Kokthum pandao Montri Sushanta Chaudhary teibo saka, patimungni yagulo koktisal horono BJP ni bwkhaktwi Agartala East thanao khlaijakha FIR hwnwi. Kokthum pandao Montri Sushanta Chaudhary no karwibo manjakha haste BJP ni khukphang Subroto Chakraborty tei MLA Sudhangshu Das agosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Tang salo haino hai lahar kwcharo bai kwlaikha phangsa kotorma buphang. Abo bai damba jora romwi muthupjagwi tongkha Teliamura Khowai lahar. Lama kwcharono kwchawi tongkha khakni bwkhakni phainai kwbangma bike tei malkhungrok. Patimung tang salphungo Teliamura Khowai lamani Trishabari amchaio. Koktisal diboro Assam Agartala laharni hathai kotor amchaio cholijak malkhung sakao kaisa buphang kotorma bai kwlaimani yagulo tang salo haino hai Teliamura Khowai lamani Trishabari amchaio lahar kwcharo bai kwlaikha tei phangsa kotorma buphang. Abo bai damba jora romwi muthupjagwi tongkha Teliamura Khowai lahar. Lama kwcharono kwchawi tongkha khakni bwkhakni phainai kwbangma bike tei malkhungrok. Koktwmao saimankha, salni saltham romwi thakphlaiya khe watwi phaimani bagwi tang salphungo Teliamura Khowai lamani Trishabari amchaio achomsa lahar kwcharo bai kwlaikha kaisa kotorma buphang. Phiyaba kisisani bagwi phopjaknani katikha lama twi thanglai sukhlainai malkhung tei tongkosong lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura bolong bedekni naikol adongrok. Logi logino chengkha buphangno lamani norwi tisanani. Phiyaba buphang rajaknai kaisa machine hamya wngwi thangmani bai paithago yakni korat bai rawi lamani buphangno norwi tisanani damba nangkha bolong bedekni adongrok. ঘটনা মূলত আজকে সকালে আমরা খবর পাই যে ত্রিশাবাড়ি এরিয়ার এই পুরো গাছ রাস্তার মধ্যে পড়ে আছে। এবং আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমাদের কর্মীরা আছে, তাদেরকে নিয়ে এখানে এসেছি। ওখানে উদ্ধারের কাজ চলছে। স্যার, একটা জিনিস দেখা গেল যে এখানে দুটো মেশিনের মধ্যে একটি মেশিন বিকল হয়ে রয়েছে, কোথাও কি মানে আসলে তো মেশিনের সম্বন্ধে কেউ বলতে পারে না, মেশিন কোনো অচল হয়, কোনো কাজ করতে পারে না। Abo bai damba jora romwi muthupjagwi tongkha Teliamura Khowai lahar. Lama kwcharono kwchawi tongkha khakni bwkhakni phainai kwbangma bike tei malkhungrok. Paithago lama sakani buphang rawi tisabaimani yagulo lahar twi chengphirkha thanglaisu. Yang tei khaksa phaising, tangsal phungni nobar watwio Teliamura twi Sindrai amchaini Sijit Rudra Palni nok sakao bai kwlaikha kaisa kotorma buphang. Abo bai cherubwi thangkha Sijit Rudra Palni khungsa tongthai nok. Paithago bolong bedekni adongrok thangwi buphangno rawi nok sakani tikhlaikha bolong bedekni TSR jawanrok. তার কারণে মাটিটা নরম হয়েছে, আর গাছটা এদিকে আইলা রয়েছিল, এই কারণে গাছটা দিয়ে কাটতে হয়ে যাচ্ছে। কি গাছ এটা? এটা রাস্তার গাছ আর কি। মানে বড়, বড় গাছ? বড় গাছ। কোন জায়গা এটা? এটা জগন্নাথবাড়ি, ত্রিশাবাড়ি। ত্রিশাবাড়ি। তো এখন কিরকম সমস্যা হইতাছে? সমস্যা হচ্ছে, দুনো দিকে গাড়ি আটকে দিছে, লোকজন যাওয়া করতে পারতেছে না। না, না, আমরা তো দেখছি না। এখনো আইছে না, না? না। আর এই কারেন্টের তার তুরের উপর কি পড়ছে? কারেন্টের তার তুলছে, ওদিকে পাশে একটা বাড়ি পড়ছে গাছটা, নষ্ট হয়েছে। Phiyaba kisisani bagwi buphang phopjaknani katikha Sijit Rudra Palni nukhungni borokrok. Haiphano buphang phopjagwi kisa misa hamya wngkha Sijit Rudra Palni khungsa tongthai nok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Nok ganani borokrokno tani khibinai hinwi riphrikmani logi logi sakni bihiknono manwi kubuk bai bwsakni dal bidal thaio rawi sago dukhu man rwkha Liton Das mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo nogono diporsa lengwi kwlai tongkha bihik Puja Das. Da kolokma twiwi je thangnainono tani khibinai hinwi damrogwi tongmani bai Puja Dasno kebo khosa rakliya kamini lukurok. Paithago damtham jorani chaitokmungo Liton Dasno da segwi romwi mankha Koilasohor thanani police. Sakni bihiknono manwi kubuk bai bwsakni dal bidal thaio tanwi sago dukhu man rwkha Liton Das mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo nogono diporsa lengwi kwlai tongkha bihik Puja Das. Phiyaba bwsai da kolokma twiwi je thangnainono tani khibinai hinwi damrogwi tongmani bai Puja Dasno kebo khosa rakliya kamini lukurok. Paithago damtham jorani chaitokmungo Liton Dasni yakni da segwi romwi twlangkha bono Koilasohor thanani police. Koktwmano khwnawi puitu chathotok wngya phano abono kubui. Patimung Koilasohor thanani Bhogoban Nagar amchaio. Koktwmao saimankha, regular office thangyani bagwi laithangnai talnwi romwi salary manliya Koilasohor Bhogoban Nagar amchaini Forest Department o chakri khlainai Riten Das. Abo hai kheno laithangnai salbrwi salbar romwi kobor hai khe nokni borokrokno adlang chadlang kok sanani chengkha Liten Das. Aboni logi logi nokni borokrokno butok khlaikha Liten. Patimungno twi kokti sal diporo nokni borokrok amchaini councillor Joydeep Dasno ringhormani. Phiyaba councillor Joydeep Dasno bo tani khibinai hinwi riphrigwi rohorkha Liten Das. Abo hai kheno club ni borokrok thangmani bo borokno bo tani khibinani hinwi riphrikmani koktwma. Aboni yagulo koktwma manwi kokti sal sarigo borokni nogo thangkha Koilasohor thanani police. Phiyaba police bo riphrikjagwi kharwi ma phaikha. Paithago tangsal phungo haino hai nok ganani borokrokno tani khibinai hinwi riphrikmani logi logi sakni bihiknono manwi kubuk bai bwsakni dal bidal thaio rawi sago dukhu man rwkha Liten Das mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo nogono diporsa lengwi kwlai tongkha bihik Puja Das. Da kolokma twiwi je thangnainono tani khibinai hinwi damrwgwi tongmani bai Puja Dasno kebo khosa rakliya kamini lukurok. Abo hai kheno police bo swkangwi thang rakliya Liten Dasni bwskango. Paithago sep naitugwi police ni phaising khari phaikha Puja. Logi logino rohorjakha bono Unakoti Hangkor sakham nogo. Damsa tei soti thamchi jora romwi Puja Dasni bwsago rajakmani kwsano selai rwkha sakham nokni sak nainairok. পেশেন্ট পূজা দাস নামে একটু একজন পেশেন্ট কিছুক্ষণ আগে এসে অ্যাডমিট হয়েছিলেন, ইমার্জেন্সিতে এসেছিলেন, একজন পুলিশ অফিসার নিয়ে এসেছিলেন। উনি মানে অ্যাকচুয়ালি হিস্ট্রি, যা হিস্ট্রি শোনা গেছে, হিস্ট্রি অনুযায়ী পেশেন্টের, যা হিস্ট্রি অনুযায়ী পেশেন্ট, ওনার হাজব্যান্ড ওনাকে ফিজিক্যাল অ্যাসল্টের কেস একটা, মানে শার্প কিছু একটা অবজেক্ট দিয়ে সেটা পুরো বডিতে ইনজুরি আছে পেশেন্টের, মানে top to bottom, মাথা থেকে পা পর্যন্ত হোল বডি একদম। পেশেন্টের প্রচণ্ড ব্লিডিং হয়েছে। পেশেন্টকে ইমার্জেন্সি আমরা ড্রেসিং রুমে নিয়ে স্টিচ লেগেছে পেশেন্টের। পেশেন্টের আনকাউন্টেবল স্টিচ লেগেছে, আর মোর দেন 20-30 স্ট্যাব মার্কস আছে, মানে ছোট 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 কাটা, বড় কাটা, অনেকগুলো ডিপ ডিপ কাটাও আছে। তো হিমোগ্লোবিন আমরা আর্জেন্ট দিয়েছি। তো পেশেন্টের বাড়ির লোক সেরকম কেউ এসে পৌঁছতে পারেনি, তো আমরা আপাতত ইমার্জেন্সি মেডিসিন দিয়ে পেশেন্টকে সার্জিক্যাল ওয়ার্ডে ভর্তি রেখেছি। বড় সার্জিক্যাল ওয়ার্ডের ইনচার্জ স্যারও এসে দেখে গেছেন। তবে পেশেন্টের অবস্থা খুব একটা বেশি ভালো নয় আমাদের কাছে যা লাগলো। তো প্রাথমিক যা যা বেসিক জিনিস দেওয়ার, ব্লিডিং বন্ধ করে পেশেন্টকে স্টেবল করে আমরা ফার্দার ট্রিটমেন্টের জন্য হয়তো বা পেশেন্টকে রেফার করতে লাগতে পারে। তা পেশেন্টের কন্ডিশন বুঝে আমরা বাকি ডিসিশন নেব আর কি। পেশেন্টের বাড়ি কোন জায়গায় বলেছে? পেশেন্টের বাড়ি কাচারঘাট, যতটুকু শুনলাম আর কি। এমনিতে মানে চিকিৎসা করতে গিয়ে কি জানতে পারলেন, ওনাকে কে আহত করেছে, এই আঘাতটা? এমনিতে যা শুনলাম, শোনা কথা, অ্যাকচুয়ালি পেশেন্ট নিজে কথা বলার মতন অবস্থায় নেই। পেশেন্টের বাড়ির সঙ্গে যারা এসছেন বা যে অ্যাকম্পানি করে এনেছেন, উনি বলেছেন যে পেশেন্টের হাজব্যান্ড এরকম করেছেন, পেশেন্টের হাজব্যান্ড নাকি উন্মাদ হয়ে এরকম বাড়ির আশেপাশে এরকম ঘোরাঘুরি করছেন, হাতে শার্প অবজেক্ট যা পাচ্ছে তা নিয়েই মানুষকে ইনজিওর করছেন, এরকম শোনা গেছে। বাট ব্যাপারটা আমি ইন ডিটেলস জানি না। পেশেন্ট কি বর্তমানে সংজ্ঞাহীন অবস্থায় আছে? না, পেশেন্ট বর্তমানে কনসিয়াসই আছেন, জ্ঞানেই আছেন, কিন্তু কথা বলার মতন অবস্থায় নেই, কারণ প্রচণ্ড পেইনে আছেন। এইসব ক্ষেত্রে মানে পেশেন্ট কত সময় পরে বোঝা যাবে, মানে পেশেন্টের অবস্থা কেমন? At least 24 to 48 hours যেতেই লাগবে, তারপরে কথা বলা যাবে। মানে বেসিক্যালি, আর বেসিক্যালি দেখতে লাগবে হিমোগ্লোবিন কতটুকু লস হয়েছে, ব্লাড কতটুকু লস হয়েছে, তার উপরে বাকিটা কথা আমি। Phiyaba Puja Das nokni khari phaimani yagulo bo Liten Dasno romwi manyakho police. Paithago damtham jorani chaitokmungni yagulo Liten Dasni yakni da segwi romwi tlangkha bono Koilasohor thanani police. Aboni yagulo hama kolok rohorkha kamini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Watwi phaimani bagwi tangsalo haino hai twi lomkha Chandrapurni Sri Lanka bosti amchai. Aboni bagwi haino hai tei waisa tongthai sibiro kiphilwi phainani nangkha twi lomjaknai nukhungni borokrok. Kokti sal sarigo twi kosormani yagulo nogo kiphilwi thangbaimani kwbangma lukurok. Phiyaba kokti sal horo haino hai watwi phaimani bai twi lomphikha Chandrapurni Sri Lanka bosti amchai. Abo hai tongmungo nukhung yakarwi tongthai sibiro tongnani no karwi tei mungsa lama kwrwi hinwi sakha amchaini khoroksa hamjwk. জল কোন সময় থেকে ঢুকতেছে এখন? সকাল থেকেই ঢুকতেছে। আর গতকালকে তো জল ছিল আপনাদের এলাকাতে। গতকাল লামিয়া গেছে গা, আজকে আবার ঢুকতেছে। এখন বাড়ি ঘরে মানুষ টানুষ কি বাড়িতে আছে নাকি বাড়িতে আছে তারা? কিছু কিছু বাড়িতে আছে। মানে সরকারি কোনো সুযোগ সুবিধা পাইছেন নি আপনারা? হ্যাঁ? সরকার থেকে কোনো সুযোগ সুবিধা পাইছেন নি? না, অন্য কিছু দিছে না। গত দুদিন যে, দুদিন আগে যে হয়ে গেছে বন্যা। যারা সুবিধা ছিল, এরা দিছে। আপনারা পাইছেন না? না, আজকে কি মনে করতেছেন আজকে আবার যে যদি জলপূর্ণ হয়, আবার আপনারা কোনো সাহায্য করবো সরকার? তুমি তো মানুষের মুখ, আমি অনো গেছি না। শুনছি যে শিবিরে যাইতে দিছে। আচ্ছা, আচ্ছা। কটার থেকে জল ঢুকতেছে আপনাদের এখানে? জল ঢুকতে আছে তো 7টার থেকে। এরকম জল কত বছর পরে আপনারা পাইছেন এই এলাকাতে? এই 4 বছর পরে এবার বড় ফ্লাড। তো এর আগে জল হইছে, এত বেশি হইছে না। হইছে না। মানে সরকার থেকে তো বিভিন্ন ধরনের প্রকল্প নিতে আছে, যারা বিভিন্ন কাজকর্ম করব নদীর বাঁধ করার লেগে, তো এই সেই প্রকল্পগুলো করা হয়েছে এখন পর্যন্ত? না। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal phungo ILF sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha hasteni kebengnai bodolni ojama Manik Sarkar, ex MP Shankar Prasad Dutta, montri kwcham Manik Dey tei 6 Agartala achukthaini CPIM bodolni batainai Krishna Majumdar. Tangsal phungo ILF sakham nogo Sudip Roy Barmano nainani thangkha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. Patimungno twi sejamani kok sakha haste Congress ni in-charge Doctor Ajoy Kumar tei TDF ni haste achukphang Pijush Kanti Biswas. 6 Agartala Bidhan Sabha achukthaio kwplai wngwi manliya saimanwi kokti sal horo natok mwsakha Congress bodolni batainai Sudip Roy Barman. O natok West Bengal ni Trinamool Congress ni Supremo ni loi swrwngwi khairokma mannani naimani. Tangsalo haste BJP tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o kok silchamung tisakha montri Sushanta Chowdhury. salo haino hai lahar kwcharo bai kwlaikha phangsa kotorma buphang. Abo bai damba jora romwi muthupjagwi tongkha Teliamura Khowai lahar. Lama kwcharono kwchaui tongkha khakni bwkhakni phainai kwbangma bike tei malkhungrok. Patimung tang salphungo Teliamura Khowai lamani Trishabari amchaio. Nok ganani borokrokno tani khibinai hinwi riphrikmani logi logi sakni bihiknono manwi kubuk bai bwsakni dal bidal thaio raui sago dukhu man rwkha Liton Das mungwi khoroksa borok. Patimungni yagulo nogono diporsa lengwi kwlai tongkha bihik Puja Das. Da kolokma twiwi je thangnainono tani khibinai hinwi damrogwi tongmani bai Puja Dasno kebo khosa rakliya kamini lukurok. Paithago damtham jorani chaitokmungo Liton Dasno da segwi romwi mankha Koilasohor thanani police. Watwi phaimani bagwi tangsalo haino hai twi lomkha Chandrapurni Sri Lanka bosti amchai. Aboni bagwi haino hai tei waisa tongthai sibiro kiphilwi phainani nangkha twi lomjaknai nukhungni borokrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsalo chongmarini samungo thepajaknai adongrokno twi Rajakor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha kaisa workshop panda. Workshop pandao returning officer rokno karibo manjakha sector officer, micro observer tei polling staff adongrok. Field chongmarini bagwi obono paithak swrwngmung tei workshop panda. Field chongmari kaham khe naharwi mannani naharmungono khlaijakha o workshop panda hwnwi sakha returning officer Osim Saha. স্ট্যাম্পের উপরে কিন্তু সবাই, মানে, প্রিসাইডিং অফিসার সই করবেন, সই করে প্রত্যেকটাকে সই করে বান্ডিল করে তারপরে এটার ভিতরে ঢুকাবেন, ঢুকিয়ে এটাকে সিল করবেন, সিল করে আবার প্রিসাইডিং অফিসার এটা লিখবেন, ভিভিপ্যাট নাম্বার লিখবেন, সিওপিও নাম্বার লিখবেন, লিখে তারপরে আপনারা সই করবেন এবং পোলিং এজেন্ট যারা আছেন, সেই পোলিং এজেন্ট এখানে দেখেন আমরা সাজিয়েছি, পেছনে পোলিং এজেন্ট আছে, সেই পোলিং এজেন্টের আপনাদের সামনে থাকবে, ওনাদের সই নেবেন, সই নিয়ে ওনাদের থেকে সই নেওয়ার পরে আমাদের একটা এরকম আপনাদের একটা বক্স দেওয়া হবে, এরকম বক্স দেওয়া হবে, সেই বক্সের ভেতরে আপনি এটাকে রেখে দেবেন, বক্সের ভিতরে এটা রেখে দেবেন। এইরকম ভাবে যখন এটা কমপ্লিট হয়ে গেল, মক পোল হয়ে গেল, ভোট শুরু হলো। একটা কথা আছে, আপনার মক পোলের আগে মেশিন যদি কোনো কারণে ডিফেক্টিভ হয়, তাহলে যদি যে কোনো কম্পোনেন্ট, সিও, বিও, ভিভিপ্যাট, যে কোনো কম্পোনেন্ট একটা যদি খারাপ বা ডিফেক্টিভ আপনার কাছে দেখা যায়, তখন সাথে সাথে আপনি সেক্টর ম্যাজিস্ট্রেটকে খবর দেবেন, সেক্টর ম্যাজিস্ট্রেট আপনাকে আরেকটা মেশিন প্রোভাইড করবে। কিন্তু আপনাকে বলতে হবে সিও খারাপ না বিও খারাপ না ভিভিপ্যাট খারাপ, যেটা খারাপ সেটাকে আপনি বলবেন, সাথে সাথে রিপ্লেস করা যাবে। এই সময়ের মধ্যে যে কোনো একটা রিপ্লেস করা যায়, করার পরে আপনি আবার মক পোল করবেন, 50টাই করবেন, পুরো সেট মিলে 50টা করবেন, আবার ওইভাবে স্লিপ করবেন, আগেরটা বাতিল, পরেরটা করবেন। করার পরে ওইটাকে আমরা ওই সেম পোল মেরে, মানে ভোট 50টা করার পরে স্ট্যাম্প মেরে এরকম ব্ল্যাক খামের মধ্যে ঢুকিয়ে আবার স্ট্যাম্প সিল করে ওইটা রেখে দেবেন। এই মানে আপনার এই ট্রান্সপারেন্ট বক্সটার মধ্যে রাখবেন। তখন আপনার ভোট শুরু হলো, শুরু হওয়ার পরে দেখা গেল যে আপনার কিছুক্ষণ ভোট নেওয়ার পরে আপনার একটা মেশিন আবার খারাপ হয়েছে, ভিভিপ্যাটটা খারাপ, ভিভিপ্যাটটা লাইট জ্বলছে না, কানেকশন হচ্ছে না, কিছু একটা কারণে ভিভিপ্যাটটা খারাপ হচ্ছে। তখন আপনি আবার Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tangsalo Rajakhor Agulini Joynagar amchaio field chongmarini pirmungo rally khlaikha Doctor Manik Saha. Rally ni bwskango himkha 81 Bordowali achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Manik Saha tei Mohila Commission ni Chairperson Bornali Goswami. A salo Doctor Manik Sahani pirmungo Joynagar amchaini dalbidal lahar kitingwi rally khlaikha BJP bodolni adongrok. Kwplai wngnani bagwi kha bwtharjak. Haiphano amchaini lukurok bai malai manmani abo alka tongthokmung tongo hwnwi sakha 81 Bordowali achukthaini BJP bodolni batainai Doctor Manik Saha. ঘরে ঘরে যাওয়াটা একটু মানে সময় সাপেক্ষ, তাই road show করছি জয়নগর এলাকায়। প্রায় ছটা বুথ একসাথে আমরা আজকে যাব রোড শো করে এবং সবার আশীর্বাদ চাইছি এবং সবাই হাত নেড়ে বলছে যে আপনারা ভারতীয় জনতা পার্টিকে ভোট দেবেন। আপনারা নিজেরা দেখতে পাচ্ছেন। আমার সাথে আমাদের চিফ হুইপ কল্যাণী রায় আমার সাথে আছেন, আমাদের কর্পোরেটর আছেন, বিক্কি প্রসাদ আছে, সবাইকে নিয়ে আমরা একটা উৎসবের মেজাজে মানুষের কাছে আমরা গেছি। মানুষ আমাদের প্রতি সমর্থন করে। ভোট চাই, ভোট দিন। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Phil Chongbarini paithak pirmungo tangsalo BJP bodolni batainai Molina Debnathni pirmungo Jubraj Nogorni Tilthai hatio nokbar kotor sibrwkha BJP ni MP Loket Chatterjee. Lukuthum pandao manjakha Montri Bhagaban Das, haste BJP ni tangphang Tinku Roy, BJP Yuba Morchani achukphang Nabadal Bonik akosong. Hasteni kaibrwi Phil Chongbario pirmungni bagwi hasteo phai sokpaijak West Bengalni BJP ojamajwk MP Loket Chatterjee. Phil Chongbarini paithak pirmungo tangsalo BJP bodolni batainai Molina Debnathni pirmungo Jubraj Nogorni Tilthai hatio nokbar kotor sibrwkha BJP ni MP Loket Chatterjee. Lukuthum pandao manjakha Montri Bhagaban Das, haste BJP ni tangphang Tinku Roy, BJP Yuba Morchani achukphang Nabadal Bonik akosong. Abo haikheno lukuthum pandao manjakha 57 Jubraj Nogor BJP bodolni batainai Molina Debnathni Jubraj Nogor mondolni achukphang Nantu Goswami akosong. আমাদের নিজেদের একটা লড়াইয়ে একটা গা গরম করে নেওয়া হচ্ছে। আমরা প্রস্তুত হয়ে যাচ্ছি। 23-এর লড়াই তো আমরা জানি, আমাদের আবার এই সরকার আসবে এবং ডবল ইঞ্জিন সরকার রাজ্যে এবং কেন্দ্রে। এই দুই সরকার যেরকম বিভিন্ন জায়গায় আমরা দেখছি, উত্তরপ্রদেশ বলুন, উত্তরাখণ্ড বলুন, হরিয়ানা বলুন, যে যে জায়গায় আমরা দেখছি এই ডবল ইঞ্জিন সরকারই সবচেয়ে ভালো কাজ করছে। আর এই ডবল ইঞ্জিনের ট্রেনই দ্রুত গতিতে আগামী দিনে মোদীজির নেতৃত্বে এগিয়ে চলেছে। আজকে এই যুবরাজনগরে আমাদের প্রার্থী, আমাদের মহিলা শক্তি, আমাদের নারী শক্তি, আমরা যে দেবীদের পুজো করি, সেই নারী শক্তি মলিনাদি, মলিনাদি বিধানসভায় পাঠান। আমাদের এই মঞ্চে উপস্থিত আছেন আমাদের এখানে সভাপতি নান্টু গোস্বামী, মঞ্চে উপস্থিত আছেন আমাদের মন্ত্রী ভগবান দাস, মঞ্চে উপস্থিত আছেন ত্রিপুরা প্রদেশের মহামন্ত্রী জেনারেল সেক্রেটারি টিঙ্কুদা, মঞ্চে উপস্থিত আছেন শ্রীপদ দাস ব্লক চেয়ারম্যান, মঞ্চে উপস্থিত আছেন আগামী প্রজন্মের যুব মোর্চার প্রতীক আমাদের যুব প্রেসিডেন্ট নবারুণ বণিক এবং মঞ্চে উপস্থিত আছেন অনেক নেতা নেত্রীরা আছেন এবং মঞ্চের সামনে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কর্মী থেকে, বুথ কর্মী থেকে, শক্তি কেন্দ্র থেকে। আমরা জানি ভারতীয় জনতা পার্টি যবে থেকে এই সরকারে এসেছে, আমিও সেই সময় প্রচারে এসেছিলাম। 2018-র নির্বাচন প্রচারে এসেছি, জায়গায় জায়গায় ঘুরেছি, মানুষের উৎসাহ দেখেছি এবং মানুষ সেই সিপিএম এর যে শাসনকাল, সেই শাসনকাল থেকে মুক্তি পেতে চেয়েছিল এবং মুক্তি দিয়েছিল আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি সরকারে এসে। এবং যা যা প্রতিশ্রুতি তারা দিয়েছিল, আমাদের পূর্ব মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব মহাশয় যা যা Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।